Nyob zoo rau cov viv ncaus txhua leej txhua tus tag nrho na, hnub no kuv yuav rov qab los qhia lub qaum tsho size 42 rau nej tau xyaum thiab tau txiav rau nej tej me tub me nyuam los yog peb coj mus txiav rau lwm tus los kuj tau ib yam nkaus na. Ntawm no size 42 ces no kuv yuav qhia cov size rau nej tias ib size tsho no mas nws txawv ib tug lej thiab nws txawv tag txhua yam li yom, ces kuv thiaj qhia ib size zuj zus rau nej kom nej nkag siab na. Ntawm no yog tus size 40 yom, 40 no ces nws kuj muaj cuaj yam ib yam li yav tag los kuv qhia rau nej tias size 38, 40 no thiab yom. Tus xuj ces yeej muaj cuaj yam xwb na yom, ces nqe ib no tsho ntev 24, nqe ob no xwb pwg yog 16.5, coj los ham ob tau 8.25, nqe peb no vas hauv siab yog 42 no, 42 no yog tus size kiag na, coj ham plaub nquaj ib tau 10.5 yom. Vam duav no yog 38 no coj los ham plaub npuaj 1.25 yog tau 10.75. Vam ntsag no ces yog tus size ib yam nkaus na, yog size 42, coj los ham plaub tau li cas ces coj los npuaj rau 10.25 yom, ces tau 11.75. Rau qhov tsos tes xub ntiag yog 9, nqis sab xub ntiag 9, sab nraub qaum nqis 9.5 na. Ho voj tes no ces 12 thiab xwb. Tes tsho size 40, 42 no nws txhais tes qhov dav ib yam nkaus xwb yom. 12 coj los ham ob tau rau, ces tes ntev ces 16, tes ntev no nyob li qhov kuv qhia dhau mus lawm, tes ntev nyob ntawm yus nyiam xwb na, nws tsis tais tuas yom. Duav ntev yog 16, sab xub ntiag sab nraub qaum yog 16.5 na, ces nej los saib kuv kos rau hauv daim ntaub los yog daim ntawv kiag nej thiaj nkag siab na. Tam sim no ces kuv muab kos tau yog size 42 na, ces kuv los qhia lub tsho qhov ntev tias qhov ntev ntawm lub tsho size 42 yog 24 thiab xwb na. Tab sis nej yuav txiav li cas thiab kos li cas tuaj mus ua ntej nej thiaj li nkag siab tias yuav txaij zees li no xwb es yuav kos qhov twg tuaj mus yom. Thaum xub thawj no ces nej xub kos qhov 0.5 no na, phwj qhov 0.5 nram taw, tsis txiav rau ntaub, txiav rau daim ntawv mas coj mus vas rau daim ntaub los ib yam nkaus na. Ces koj mam li, qhov tom no no ces koj mam tseg los tau, tsis tseg los yeej tau ib yam nkaus na. Ces tuaj mus no yog 4.75 tag lawm no ces mus puag pem no los ib yam nkaus thiab. Qhov pem no koj yeej mus xab mawm tias 4.75 tag ces mam li tau khi rau txoj xeeb yiag yiag no tag lauj no ces mam los mus qhab tos thib ob rau hauv pem npaj laij pem no na, pem xub pwg no na. Ces koj mam los mus qhov ntev ntawm lub cev tsho yom, mus nram qhov taw no mus rau pem lub cev tsho no, lub ntev yog 24. Ces koj mam khi tom no ntev 24, tom no 24 yam nkaus thiaj khi txog txaj mas na, ces koj mam nqis qhov no, nqis pem lub xub pwg rau ntawm no yog 9 nyub. Ces mam li ho, qhov no los nqis 9 nyub yam nkaus ces koj mam khi txoj kab no pem tod ces koj mus rau tus size yog 11.5 no na. Rau tom no lauj, ces npam no koj mam los tom no los rau ntawm hauv lub qhov tsos na, rov qab nkag rau lub cev tsho yog 4 nyub, ces koj mam tawm ntawm ces kaum mus rau pem yog 1.75. Tag lawm ces koj mam khi pem lub xub pwg qhov 8.25 no, yus twb nqis yog 1 nyub qhov no thiab ces mam khi qhov no los rau ntawm qhov 4 nyub no no ces mam li muab qhov no thiab pem lub xub pwg no coj los ham, seb tus size tau pes tsawg koj coj los ham ob ces koj mam tawm 0.7 ces koj mam khi qhov no los rau tus size tsho nqis me ntsis no li no na. Tam sim no kuv qhia sab xub ntiag size 42 no yom. Tag lawm no ces kuv los qhia nej txiav na, kuv los qhia vib thi txiav rau nej tag ces no nej los mus saib kuv qhia nej kos sab nraub qaum na. no tau lawm ces tau sab xub ntiag lawm, nej saib kuv los nkaus sab nraub qaum qhia nej tias yuav qis li cas thiaj li los haum sab xub ntiag thiab na. Tam sim no ces nej sawv daws los saib kuv qhia nej kos sab nraub qaum yom. Sab nraub qaum no ces nej txawm kos ntaub kos ntawv kos dab tsi nej tsum tau ua ob npoos li no yom. Ob npoos li no txiav tau sab nraub qaum thuav los zoo nkauj na yom, thiaj li paub tias sib luag. Ho yog nej kos ib sab xwb no ces thaum sab nraub qaum tshov no ces nws tsis sib luag na. Sab xub ntiag xaij 38, 40, 42 ces nws ntev ib yam nkaus xwb na. Sab xub ntiag ntev yog 24 lawm, sab nraub qaum tau ntev 24.5 na. Ho qhov ntev no tsis tais tua thiab tsis cam kav ntawm nej niam ntev zog los nej kuj pheej ib ob tug xaij ib ob tug leb ntev zog rau los tau na. Pem no no ces kuv pheej li no yom. No no ces kab no no ces kab tias nws ntev 24, tab sis kuv ua ntev 24.5 na. Ces txoj no yog txoj tias ntev sab xub ntiag xwb ces muab tua li no yom. Tua li no nej thiaj nkag siab tias sab no sab xub ntiag na. Ces lub qhov tso sab xub ntiag nqis yog 9 niub lawm, sab nraub qaum nqis 9.5 no na. Ces lub duav nqis yog 16.5. Lub duav nqis 16.5 li no. Ces thaum tau li no lawm no ces nej los xub mus los mus lub npaj laj pem no los tau, mus qhov twg los yeej tau tas ib yam nkaus na yom. Xub pwg no ces mus ib yam qub xwb na, mus 8.25 li sab xub ntiag xwb na. Nqis ib niub thiab xwb yom. Lub caj dab los nqis 2.75 yam nkaus thiab xwb na. 2.75 yam nkaus thiab xwb ces nqa qab thiab ua lawv zoo nkauj. Ces mam li muab ntawm qhov yuav nqis ib niub no rau ntawm lub qhov tso no tau yim, tau pes tsawg mas muab coj los ham ob na. Tau 8.5 ces tau 4.25. 4.25 nej khij me no xwb los yeej tau na. Kom yuav pom txoj kab xwb ces mam los tos mus tus xaij yog 11.5. Lub duav mus 10.75. Lub ntsag mus 11, lub ntsag mus 11.75 na, lub ntsag na. Ces nej los tom lub qhov tso tom no yom, los tom lub qhov tso no los rau ntawm no yog peb sab xub ntiag no ces yog 4 lawm ces sab nraub qaum mus 3.5 na. Sab nraub qaum mus 3.5. Nej mam nce no rau pem yog 1.5. Ces ntawm no yus tawm yog 0.5 xwb na, sab nraub qaum tsis txawm loj li sab xub ntiag na. Zoo tias nej yuav tsum ua qhov no kom nkhaus tsawv no thiaj zoo hnav yom. Ces tus lub leej mis no ces mus 11.5 no na. Tus lub leej sab nraub qaum no qhov nkhaus na. Sab nraub qaum ces nej mus qhov no los tod yog 4.5 los tau na, qhov nws xaij loj lawm yom. Ces nej nco ntsoov hais tias nej tso tus mab li no no mas nej tsis paub tias qhov zoo nkauj na. Nej nyiam tso li no los tau, nej tig rov qab li tau yam nkaus na yom. Ces nej nyiam nkhaus li cas no ces nej txav qhov nkhaus ntawd na, kom ntxhab nkhaus heev li rau qhov nws Lub nrab qaum yog tus nkhaus heev no ces nws yuav tsis zoo nkauj na. Tus no ces yog pais 05 yam qub thiab. Tam no yus maj mam kho no kom nws xyab tau tus zoo nkauj na. Ces lub caj dab sab xub ntiag no ces yog nqis na, laij qhov nqis ntawm no rau ntawm no yog 4 niub. Pais no rau tod, pais qhov tav ntawm lub dab tso yog 2.25 na. Tau 2.25 no lawm no ces nej mam phwj qhov ntawm no tawm yom. Ces nej mam tshoom qhov xaws pem xub pwg na, qhov no txoj kab xaws, txoj pem toj kuv khib pem no yog txoj phwj tawm xwb, qhov txoj xaws yog txoj nram no na. Txoj xaws txoj nram hav no yom. Ces tam sim no kuv kos tau tag li no lawm ces kuv los qhia nej nqis cov lej ib tug zuj zus zuj zus nej thiaj nkag siab yom. Rau qhov thaum kuv qhia ntxeev rau nej los kuv qhia qhia coob coob leej coob tus viv ncaus los lawm na. Yeej nyob kiag ntawm kuv ib sab no kuv yeej qhia kiag los tej qho nws tseem tsis nkag siab qees thiab yom, ces kuv mam qhia no rau nej hais tias xub thawj no ces nej xub kos los ntawm 05 ua ntej, xub pwg 05 ces nqe ib no ces nqe ob nej mam mus qhov nkhua nyaus qhov ntev ntawm lub tsho, ces qhov peb nej mam nqis ntawm lub qhov tso tsho, ces qhov plaub nej mam mus lub duav, ces qhov tsib nej mam mus xub pwg, qhov rau nej mam mus lub hauv siab, qhov xya mus lub duav qhov dav na. Tab sis tam sim no kuv yuav qhia nej tias ib qho zuj zus tuaj mus yom, lub caj dab no ces yog li qub xwb na, 2.75 xwb. Qhov tom tuaj mus lub xub pwg yog 8.25, qhov nqis pem no rau ntawm no yog 1 niub yom, ces nqis qhov no rau ntawm no yog 4 niub, ces pais qhov no tod yog 2.25. Ces nqis ntawm no, nqis saum xub pwg los rau ntawm lub qhov tso no yog 9.25. Ces ho nqis pem xub pwg los rau ntawm qhov nkhaus tus loj leeg no yog 11.5 na. Tab sis mas nws yog qhov no xwb ces koj mam loj nrab qaum koj mam nqis rau nram hav no nqis li 5 xees los tau ntawm yus nyiam nqis xwb qhov nqis no na. Tus lav no ces yus yuav tsum khij no raws tus xaij tsho yom. Ces nqis rau lub duav qhov ntev ces yog 16.5 sab xub ntiag yom, ces sab nrab qaum no no ces peb ua 17 lawm na. Kuv ua 17 qhia rau nej yom, ces npaj no mus lub cev tsho sab tom no no ces yog 10.75 no ces nws rau ib yam sab xub ntiag na. Ho no tuaj mus tod ces yog 11.5. Ces lub ntshav no ces yog 11.75 na. Ces tom no ces nej phwj yog 1.5 niub. Ces thaum tau no lawm ces mam li tuaj tom lub qhov tso tuaj rau no yog 3.5 na. Ces tam sim mam li mus kab no lawm pem no yog 1.5 no thiab. Ces qhov ntawm no 0.5, qhov tawm sab no, qhov tus no 0.5 yam nkaus thiab. Es nej cov nyob deb nej xav xyaum xav xaws los nej thiaj nkag siab tias mus qhov no ces tuaj mus yog 4.5 no. Ces kuv yeej qhia ntxaws ntxaws thiab qhia txhua txhua li no rau nej yom. Nws yog leej twg ho tsis nkag siab los maj mam ua tib zoo saib na, kuv yeej qhia ib yam li kuv niaj hnub txiav kuv cov khaub ncaws niaj hnub no na. Yog nej leej twg tau yuav khaub ncaws ntawm kuv thiab ho tau hnav kuv qauv tes tsho los yog kuv tus qauv khaub ncaws no lawm no ces nej thiaj paub hais tias nws zoo hnav yom. Ho yog leej twg tsis tau pom dua thiab leej twg ho tsis tau yuav no los kav tsij los pab kuv yuav khaub ncaws los tau, ho nyiam xaws no los ho los yuav kuv cov qauv kuv kos no ib xus no muag raws xaij rau nej xwb los kuv yeej muag ib yam nkaus thiab na. Nej ho nyiam xaws rau nej tej me tub me nyuam hnav, nej ho tias xav yuav Tsis yuav txhua xaij, xav yuav xaij no xaij tod xwb no los kuv yeej muab cov xaij rau nej coj mus txiav kom haum rau nej tej me tub me nyuam hnav kom nej ho tau tus qauv no lawm no ces nej nyiam txiav tus ntaub dab tsi, xim ntaub dab tsi, paj ntaub dab tsi los nej txiav tau tas yom. Nej muab kuv cov qauv tsho, xaij tsho coj mus vas ces nej txiav nej laib na. Ces no yog xaij 42 sab nraub qaum na. Xaij 42 no sab nraub qaum ces sab nraub qaum no ces kuv qhia nej kov li no lawm yog. Ces sab xub ntiag ces kuv muab sab xub ntiag thiab sab nraub qaum coj tso nej tias sab xub ntiag thiab sab nraub qaum no nws zoo li no na yom. Sab xub ntiag no ces nws muaj qhov paib tom ntej no, ces nws ib nyuag noj ntaub ntau zog. Sab nraub qaum no ces nws tsis muaj qhov paib ces nws zoo li no, tab sis thaum nej txiav tau lawm no ces sab nraub qaum no ces nws ho yuav zoo li no na yom. Nej thuav kiag los zoo li no na. Sab nraub qaum tsho thaum nej thuav kiag los ces txiav tau no lawm, nej tseem txiav rau ntaub rau ntawv es nej yuav vas coj mus txiav li no. Daim ntawv no thaum nej txiav tau li no lawm nej coj mus txiav npoo ntaub no los daim ntaub ces yog nej txiav ntau daim nej los muab thuav no, yog nej txiav ntaub xwb ces nej thuav ib npoo no xwb los kuj tau ib yam nkaus na. Ces no yog xaij 42 sab nraub qaum, no yog xub ntiag na no. Kuv qhia no rau nej, yog nej leej twg ho nyiam xyaum xaws thiab xyaum txiav no los ho los pab txhawb nqa kuv thiab ho los saib saib kuv cov clip video no nej coj mus txiav rau nej tej me tub me nyuam hnav na. Tshuav txhais tes tom ntej no kuv mam qhia rau daim clip video tshiab na. Kuv qhia lub cev tsho xaij 42 li no rau nej tau saib thiab tau xyaum coj mus xaws. Nej leej twg tsis nkag siab no los maj mam los tshawb kuv cov clip video no ib thaj zuj zus coj mus xyaum txiav thiab coj mus xyaum xaws na. Peb mam sib ntsib dua daim video tshiab os. Ces tam sim no kuv qhia qhia xaij tsho Hmoob xaij 42 dhau mus no rau nej tau saib tau kawm lawm. Nej ho sib coj los saib qhov daim video tshiab xaij 44 kuv yuav qhia txuas ntxiv los tom ntej no rau nej cov viv ncaus txhua leej txhua tus, nej cov caum kuv thiab txhawb txhawb nqa kuv, nej tau coj mus xyaum xaws thiab xyaum txiav rau nej tej me tub me nyuam los yog nej ho muab coj mus saib khwv nyiaj rau nej cuab yim neeg los kuj tau ib yam nkaus na. Nyob ntawm nej lub tswv yim zoo thiab nej nyiam xwb. Peb xaws khaub ncaws no mas nws yog ib qho hauj lwm khwv khwv heev li. Yog peb cov niam tsev txhua leej txhua tus nyiam xyaum thiab thu ntaus txoj kev khwv no ces kav tsij coj mus khwv pab rau nej yim neeg na. Kuv qhia ncaj rau nej hais tias txoj kev xaws khaub ncaws no nws yeej khwv thiab sim lwj heev, tiam sis nws yog ib txoj lag luam zoo rau peb cov niam tsev tsis laib mus tiv tshav tiv nag, tsis laib mus ua liaj ua teb. Nag hmo yog nej leej twg xav xaws khaub ncaws Hmoob tam sim no rau lub qab peb caug no ces ho los saib kuv cov clip video no coj mus xyaum txiav rau nej coj mus muag los yog coj mus hnav rau lub qab peb caug no na. Es sib ntsib dua daim video tshiab os.